Muy buenas chicos y bienvenidos al canal. Como podrán ver, este es un nuevo juego. ¿Cuál será? Lo tenemos aquí. Sí, The Walking Dead. Nunca me he visto la serie, pero yo creo que empezando por el juego estaría bien. No sé cuál, tengo dos juegos, no sé cuál sea cuál y cuál sea el primero o cuál el segundo, pero igual, me da igual, vamos a jugar. Episodio 1, un nuevo día. Vamos bien. Vamos a ver. Hola. Oh, ¿seremos este? Sí. Pero ¿por qué me llevan en un auto de policía? Ya decía que lo diría. Pues ya lo verán. ¿Por qué? Porque yo ya jugué 4 capítulos. Dirás, 4 capítulos. 4 capítulos del primero. ¿Por qué dices eso? Bueno, nos concentramos en el juego. Pues yo sí lo hice. Every time? Every time. Bien. Y algo más. Vamos a ver. Que creo que aquí empieza nuestra serie. Esta va a ser una serie hasta que acabamos el juego. No sé hasta cuándo vaya a ser eso. Pero yo creo que nos vamos a divertir un buen tiempo. Cada 8 días va a haber esta serie. Si te quieres suscribir para seguir viendo esta serie, dale al botón suscribir. Bueno, depende de cómo te guste el gameplay. Porque también subo Minecraft y X cosas. Mira. Tenía que ver alrededor. I followed your case a little bit. You being a making boy and all. You've got an opinion then? Wouldn't say that. I go in for that innocent till proven guilty thing. Muchos policías, ¿qué no se le hace raro? Who they say you killed. Vamos a ver. I got a nephew up at Tengo un UGA. sobrino en la You universidad. teach there long? Going on my 6th year. You meet Vamos your a wife ver. in Athens? Estoy jugando en la Xbox 360, You want to know how I see it? Es que no tengo dinero para más. La verdad no. Not really. Well, too bad. It's my car. You might have the right to remain silent, but it don't mean I gotta be. ¿Saben? Voy a empezar a subir también series de... Bueno, Could be series. you just married the wrong woman. Jódete. Oye, díselo. Serie de Call of Duty. Partidas de Call of Duty porque creo que lo compré, pero no me había dado cuenta. Y bueno, pues ahí está. Ya tengo esto. Bien, lo que... No, es que no quiero spoilear, ¿saben? Any of that seem important to you? All of it. But that Bueno, box yo ya never jugué shuts un up. pequeño Sit in cachito y this nos seat and pay quedaremos too hasta much donde attention and lo you jugué drive para yourself que crazy. el segundo episodio sí que lo I'm driving juguemos this ya man once. He bastante was bien. the worst one. He wouldn't stop going on Estoy about how descargando he otro didn't juego. do it. He was an older fella. Bueno, estoy big, descargando la soft eyes actualización behind de a otro pair juego. of smart Perdón, me folk callo. glasses. And he just wailing back there. Says it wasn't him. Crying and snotting all over right where you're sitting. Es que Then como before saben, long, he starts kicking the back of the seat like a fussy baby on an airplane. And I tell him he's got to stop. That's government property, and I'll be forced to zap him otherwise. So he stops, and having exhausted all his options, he starts crying out for his mama. Mama, it's all a big mistake. It wasn't me. ¿y si no ha sido él? So did he do it? They caught the fucker red-handed, stabbing his wife, cutting her up as the boys came through the door. He sits in my car screaming bloody murder that it wasn't him. I think he actually believed it himself. It goes to show, people will up and go mad when they believe their life is over. I got another good one for you.
This one's a little bit less depressing and a bit more hilarious, if I do say so. Cuidado. This other time... Punto de control. Ah, también voy a subir serie de Plantas contra Zombies, no sé cómo se llame, pero de disparitos. Y Black Ops y Grand Theft Auto, no sé, compré muchos juegos en estas vacaciones. Bueno, en lo que he estado trabajando. Para ustedes. Grand Theft Auto, tengo varios, pero no me gusta porque es el 2. El Halo Reach, no, aunque Halo Reach no creo, porque no me gusta, no me acaba de convencer ese juego. Y también tengo muchos juegos ahí. Bueno, pero seguimos. Oh, shit. Thirsty. Seth. Ah, ¿Qué? fuck. My leg. ¿Dónde está ese güey? Uy, está ahí. Hey! Oye. Hey, officer! Are you alright? I'm still cuffed back here. Yo creo que no. A ver, tío, por aquí debería de haber. A ver. Officer? Oh, that doesn't look good. He wasn't ejected from the car. Creo que murió. He's not moving. He must have the handcuff keys on him. Oh, vale, que puedo... Aquí. Vamos, tío, otra vez. Más. Listo. I Salimos. need to drag myself out that window. Izquierda, ¿verdad? Vamos, tío, sal. Tonto. Que vienen los malos. Bueno. Tenía un arma, ¿no? Creo que sí. Tío, joder. ¿Qué fue eso? Vamos a ver. A ver dónde está ese güey. Vamos. Es que no se ve muy bien, ¿eh? Se ve mejor en la pantalla del ordenador. Creo que lo jugaré en el ordenador. Officer? God damn. A ver, pausamos tantito. Configuro esto. Porque no me gusta. Ampliada. Listo. No, tío. Ampliada. Creo que así está mejor. No lo sé. Continuar. Ahora sí. ¿Se ve mejor? Creo que sí. Officer? Oficial. Vamos, tío. No, tío. Luego en su boca. Ay. Te espantaste, ¿verdad? ¿Te espantaste? Ahora sí, quítatelas bien. Pero ¿por qué no te quitas de ese lado si le tienes miedo? Vamos a ver. Quítate las esposas. Bien, punto de control. Otra vez descarga de sonido, ¿no? ¡Chaval! ¡Muérete! What in the hell? Mierda, ¿dónde está el arma? Una Get away balita. from me! ¿Y dónde está el arma, tío? Aquí está. Where are you? Vamos, tío. No, tío, carga. Don't make Disparamos. me do this! Muere. ¿Murió? Creo que sí. ¡Muérete! Vamos a ver. Prosigue. ¡Rápido! A ver, que ya lo mataste. No te arrepientas de nada. Igual yo me arrepentiría de matar a alguien, ¿no? ¿Cualquiera? No lo sé. What the hell is this? Vamos a ver. Are you dead? ¿Está muerto? Claro que está muerto. Are you dead? Ah, ahí está. Help! Go get someone! There's been a shooting! Ay, se va, ¿no? Es
Clementine, si no mal recuerdo que se llame. Tío, vamos. Ahí están. ¡Párate! Párate, tío, vámonos. No, tío, y te tropiezas. Vámonos. Por allá está. Creo que no. Sí. Vamos a ver. Tío, y te tropiezas otra vez. ¿Pero qué es esto? ¿El camino de las tropezadas? Vamos. Porque va muy lento. Ya. ¿Pero qué esperas, tío? Ah, cierto, en Counter-Strike abrí muchas cajitas y me tocó pura mierda. Como suele suceder en todas las vidas. Cuando tenga mi quincena, que bueno, dentro de 2 quincenas, porque sí, yo trabajo, por eso no tengo tiempo de subir videos. Pero en cuando tenga de aquí a 2 quincenas, porque me quiero comprar unos cascos nuevos, gastaré para 10 cajas, que cada caja me sale en total de unos 43 pesos mexicanos, porque yo soy de México. Y pues eso, me gastaré un buen de varo. A ver. No ladder. I'm not getting up there anyway. This leg the way it is. Tío. Bueno, pues entremos, ¿no? A ver, aquí está la escalera. ¿Qué dice? I wonder if anybody's home. Pregunto si hay alguien en casa. No lo sé. I wonder if anybody's home. Ya lo dijiste. I wonder if anybody's home. Cállate ya. Hello? Anybody home? I need a little help. Yo también necesito ayuda. Hello? Tío, que le di el botón equivocado. Vamos a ver. Ya ábrete. Ah. Bien. Coming in. Don't shoot, okay? Bien, vamos bien. Métete. Ah! Hello? I'm not an intruder. Or one of them. Vamos a ver. Hay sangre, supongo que... A ver, por lógica, si acabas de ver eso, obviamente va a haber un zombie ahí, ¿no? Me mandan un mensaje. Vamos a ver. Y se tropieza el tonto. Va a ver. Ay. Si apenas te das cuenta si estaba ahí. Mira, está hasta acá en la pared. Vamos a ver. Vamos. 3 mensajes nuevos. Left at 5:43 p.m. Hey, Sandra. This is Diana. We're still in Savannah. Ed had a little incident with some crazy guy near the hotel, so we had to get him back to the ER and have it checked out. Anyway, he's not feeling well enough to drive back tonight, so we're staying an extra day. Thanks so much for looking after Clementine, and I promise we'll be back in time Sí, before se llama spring Clementine. break. Message 2. Left at 11:19 Y acá no hay p.m. nada. Oh my God, finally. I don't know if you tried to reach us. All the calls are getting dropped. They're not letting us leave and aren't telling us anything about Atlanta. Please, just leave the city and take Clementine with you back to Murrieta. I've got to get back to the hospital. Please let me know that you're safe. Message 3. Left at 6:51 a.m. Clementine, baby. If you can hear this, call the police. That's 911. We love you. We love you. Vaya, tío, We love esta es la you. primera vez que lo escuché. Me dio tristeza, ¿saben? Ahí está Clementine. Daddy? Huh? Hello? You need to be quiet.
¿Quién es? Who is this? I'm Clementine. This is my house. Hi, Clementine. I'm Lee. Hola Lee. You're not Todos my digan daddy. hola Lee. No, I'm not. ¿Cuántos años How old are tienes? you? 8. And you're all alone? Yes. I don't know where anybody is. How old are you? I'm, 37. Okay. Where are your parents? They took a trip and left me with Sandra. They're in Savannah, I think. Where the boats are? Are you safe? I'm outside in my treehouse. They can't get in. That's Lo smart. sabía. See? Can you see me? I can see you through the window. Hola. Sí, me quedé. ¡Uy! Ya vamos. Ay, vamos bien. Fuck. Justo me cargo. Ay, idiota. Pero. Ayúdala. Pero si tienes un martillo, dámelo, dámelo. Dátela. Tómalo, tómalo, tómalo. ¡Muere! Sí, mátala. Mátala. Otra más, que si las moscas. Bueno, no creo que así siga viva. O viva muerta. Man, Creo que aquí me quedé la vez pasada. Bueno, ya voy alrededor de 20 minutos grabando. Did you kill 17. it? Algo más la I mató. think something else did. Before me, I think. I heard her scream 2 nights ago. Maybe one of the monsters got her. 2 nights ago? Yeah, that's probably what happened. Sí. You've been all by yourself through this? Yeah, I want my parents to come home now. I think that might be a little while, you know? Oh, Look, I don't know what happened, but I'll look after you until then. what should we do now? We Salga. need to get out of this neighborhood. It's not safe. We're less likely to be seen if we move at night. My parents might come home. We won't go far. We'll try to find shelter and come back here with others. Ya. That sounds good. We can hide in my treehouse until then. It'll be a tough climb with this leg, but that's a good idea. Let's go. Stay close to me. Bueno, pues hasta aquí el video. En el segundo capítulo yo creo que va a haber mucha más emoción porque ya es cosa que no he visto. O sea que nos vemos hasta el segundo capítulo. Le puse pause, nos vamos y nos vemos en el siguiente. Dale like, suscríbete si te gustó. Y si no, pues no te preocupes, no pasa nada. Simplemente compártelo para por si a alguien más le gusta, pues se pueda suscribir. Bueno, bye y nos vemos. Adiós. No. Sí, vámonos.